Mwasuka bwanji mauno Zanyengo ya mvula makamaka opichira madeka ya kumpoto ndipo mphepo yamphamvu yamwera izomba panja zathu chenjezo kwasodzi ndi osogwisa ntchito njazi kudakhala osamalitsa mauno kuzirabe ndi usiku madaya ambiri yoncho pakena kuvala komanso kufunda mokwanira izikha yemwe ifa mudziko muno mwayamba kufika mphepo zimene zozizira kumateka nyontho yoka mu nyanja ya India fika madaya ambiri kuno kwathu kulimbisa ingo ya mitambo ya uzizira ya mphepo komanso mvula m'madera ena. Oti mwauno kwazizira ndi madikokwana 16 ku Blantyre kuzomba komanso kumulanje 15 kunzuzu ndi kulumphi kwaziwa poserapo madaya ambiri ikhoya pakati monga Kasungu, Kulongwe, Kunchinji komanso Kunchisi. Mitambo yonekatu mwauno ndi mvula madaya makamaka ikhoya kumpoto monga kuchitipa komanso kukhalonga kukhala kwa dzuwa madena ikhoya kumwera komabe tikafika kumasanaku mvula yamba kuwaza madena ikhoya kumwera monga kunsanje ndi kuchikwawa kukhala kwa mphepo madera ambiri ndipo mphepo yamphamvu yamwera izomba pa nyanja zathu. Mvula yowaza ipitanso madera makamaka ikhoya kumpoto monga kuchitipa ndi kukhalonga. Masanawa kufunda ndi madikokwana 26 kunzuzu komanso kulumphi 27 ku Blantyre kuzomba ndi kumulanje kutentha pang'ono madikokwana 33 kwa Nkabu komanso kunsanje. Ndati kafika ya kumadzulo kuno tembengo ya mphepo kupitiranso madaya ambiri ndi mvula madena makamaka ikhoya kumpoto monga kukhalonga komabe madaya ambiri kukhala kupanda mitambo. Pano zengo zomwezi tsiku labwino.